Etu ase clam. Apni khan kunba jani thakibo, kunba najanibo. Etu clam ase, sea clam na. Sea clam thaka tu etu bhangi jaise. Etu bhangi ja tu moi kina ene ekta dusra idea lagai kena banai sabo na. Dusra idea lagai kena banai sabo. Asol te na thakisile, na thakisile. Etu kiba kibi tight kura la na, sabi. Na thakishe hoile bi etu toh bhangi jaise. Bhangi jaise. Moikhan sob ekelog te sikhibo, moi bi pare na tu nohoi, hoile bi moi bi practice kuri ase na. Moikhan ekelog te sai sai kena, galti jaga te bi ekelog te sikhibo, bhal jaga te bi ekelog te moikhan idea lobo na. So, ahibi start kuribo moikhan. First te etu kati lobo na, etu kata piche te kina kina kuri lobo, etu root para banai sabo de. Finally, eneka ulaise sea clam. Mojbut toh ase hoile bi finishing eman smooth nai. Kintu aji first time moi bi etu welding machine chola tu na. Toh next time te etu para bhal smooth finishing bhal banabole koshish kuribo. Toh kiman jon saise bishi khushi pai ase apni khan sob te aro next video te log kuribo. Bye bye.